Momen mengejutkan yang tak pernah disangka memang kerap sekali terjadi di dalam kehidupan kita. Baik itu momen yang menakjubkan, hingga momen menegangkan yang membuat semua orang panik. Seperti beberapa momen yang terekam kamera berikut ini. Mulai dari lubang es yang mengeluarkan suara aneh, hingga jembatan gantung yang bergoyang akibat tiupan angin. Dan inilah beberapa momen mengejutkan dan menegangkan yang terekam oleh kamera. Lubang es yang mengeluarkan suara aneh. Ada saja hal di dunia ini yang kerap sekali membuat para ilmuwan penasaran, bahkan hal yang terbilang sepele sekalipun. Seperti yang dilakukan oleh beberapa peneliti berikut ini. Mereka melakukan eksperimen yang mungkin terbilang biasa, namun hasilnya sungguh mengejutkan. Mereka melemparkan batu ke dalam lubang es di Antartika sedalam 137 meter. Dan ternyata bunyi yang dikeluarkan sangat mengejutkan mereka semua, yang bunyinya mirip dengan suara laser, suara tembakan, atau bahkan hingga detakan jantung. Menurut informasi, suara aneh ini terjadi akibat efek distorsi suara yang menjauh, atau yang sering disebut dengan efek Doppler. Batu es yang dilemparkan ke dalam lubang yang dalam akan mengalami perubahan posisi dan kecepatannya terhadap sumber gelombang suara, sehingga menghasilkan suara yang cukup aneh. Melewati hutan yang terbakar. Banyak sekali hal yang mengejutkan yang terjadi di jalanan yang mungkin tak pernah dibayangkan oleh kebanyakan orang. Seperti yang dialami oleh beberapa pengemudi berikut ini. Akibat kebakaran hutan yang sangat luas, jalanan yang ada di California ini menjadi sangat mengerikan karena dikelilingi oleh api. Namun meskipun demikian, para pengendara masih tetap nekat untuk melewatinya, walaupun tampak bagaikan jalanan neraka. Mereka dengan sangat hati-hati melewati api yang sangat ganas. Karena jika salah jalan sedikit saja, bisa saja mobil yang dikendarainya terbakar akibat api yang ada di kiri dan kanan jalan. Jembatan gantung yang bergoyang. Beberapa waktu lalu, salah satu jembatan gantung di Cina yang ukurannya cukup besar sempat membuat semua orang di sekitarnya menjadi panik. Jembatan gantung bernama Humenpel ini tiba-tiba bergoyang cukup kuat akibat terpaan angin kencang. Kejadian ini membuat jembatan sepanjang 3,2 km tersebut terlihat bagaikan jembatan yang sangat lentur, dan sempat membuat semua pengendara yang melewatinya menjadi panik. Meskipun terlihat mengerikan, namun menurut informasi, hal ini ternyata normal terjadi pada jembatan gantung, yang pada dasarnya memang merupakan jembatan yang lentur. Tapi jika adanya tiupan angin yang lebih kencang dari perhitungan, jembatan akan bergoyang cukup kuat, seperti yang dialami oleh jembatan ini. Bahkan jika jembatan tak kuat menahan angin, bisa saja jembatan gantung akan patah dan juga roboh. Paus yang hampir menelan 2 orang kayak. Hal tak terduga memang sering kali terjadi di sekitar kita. Apalagi hal mengejutkan seperti yang dialami oleh 2 orang ini. Awalnya, 2 orang ini tampak santai di pantai Evilla yang terletak di California menggunakan kayak miliknya. Namun tak lama kemudian, hal yang mengejutkan yang tak terduga terjadi pada mereka, di mana ada seekor paus bungkuk yang sangat besar melompat dari bawah ke arah mereka dan hampir menelan mereka. Namun beruntungnya, 2 orang ini masih selamat dari kejadian menegangkan ini. Meskipun mereka sudah menyentuh mulut paus, tapi mereka bergegas melompat yang akhirnya menyelamatkan hidup mereka. Kalau kalian suka dengan videonya, klik tombol like-nya ya. Dan share videonya juga ke sosial media kalian, supaya teman kalian juga pada tahu. Kalau kalian suka dengan konten-konten dari channel ini, klik tombol subscribe di bawah video ini ya, supaya kalian gak ketinggalan video menarik setiap minggunya dari Top List.